Liuhusi teste rastreiu ne'ebé Parlamentu hala'o iha segunda no tersa semana ne'e, deteta tan funsionáriu Parlamentu Nasionál hamutuk 26, inklui deputadu balun husi bankada governu pozitivu COVID-19. Funsionáriu 26 ne'e kompostu husi rezultadu teste rastreiu iha segunda no tersa, maske rezultadu teste iha tersa nian identifika ona ema na'in 10 mak pozitivu, maibé seidauk hatene sé-sé. No rezultadu teste segundu nian identifika infetadu na'in 16 ne'ebé bá ona izolamentu ne'ebé Ministériu Saúde prepara. Maske nune'e iha teste rastreiu segunda no tersa semana ne'e, deputadu balu la marka prezensa. Antes ne'e teste rastreiu iha faze dahuluk no daruak identifika ona funsionáriu Parlamentu 10 resin mak infetadu COVID-19, maibé maioria rekuperadu ona. Fátima Pereira, Elio Gaio, GMN.